Wadidaw, lihat teman-teman, banyak sekali mainan berlumpur nih. Right, color. Wow, ada warna apa saja ya? Widih, green color teman-teman. Yellow color. Blue color, dan yang terakhir pink color. Oh, beautiful. Let's go, kita kumpulkan mainan pertama green color. Wow, keren sekali kan, mantul. Widih, yang ini sangat unik sekali. Kita angkut. Wow, blue color teman-teman. Widih, tank baja sepertinya. Wow, seru sekali mengumpulkan mainan yang berlumpur. Wadidaw, yang ini sangat besar sekali. Kita angkut. Wow, ada rodatnya. Wih, kendaraan roda dua sepertinya. Widih, lihat, yang ini sangat banyak sekali. Wow, so beautiful. Wow, gokil sih. Widih, lucu-lucu sekali kan, semuanya kita kumpulkan. Wow, mainan anomali sepertinya. Wadidaw, apa ya? Animal sepertinya. Wow, pink color teman-teman. Yang ini hero berkarakter sepertinya. Wow, ada mainan anomali lagi sepertinya. Wah, seru sekali mengumpulkan mainan yang berlumpur. Widih, lihat, mainan terakhir sepertinya sangat mungil sekali. Kita angkut. Wow, lihat, semua mainan sudah kita kumpulkan. Ayo kita cuci bersih. Wah, ada air bersih. Widih, segar sekali, mantul. Let's go, kita bersihkan mainannya. Mainan pertama, yellow color, kita cuci bersih. Ternyata Kapten Amerika. Wow, super duper jago. Dan selanjutnya bingkalan tempat. Ternyata truk pasir. Widih, sangat berguna sekali teman-teman. Wadidaw, yang ini sangat besar sekali. Animal sepertinya. Ternyata seekor gajah. Wah, keren keras. Widih, ada sayapnya teman-teman. This is butterfly. Wow, so beautiful. Wow, gokil sih. This is motor drive. Wow, sangat seru sekali, mantul. Widih, ini sangat banyak sekali. Ternyata kereta cepat. Wow, so Werno bercepat, mantul. Widih, ada satu lagi nih. Wih, truk tangki teman-teman. Widih, sangat berguna sekali. Wah, yang ini saat kata berlumpur, kita cuci bersih. This is pick up ball. Oh, where you left? That's a little pudding pocket on dying Saturday. What help you? Whoa, keren keren. Mainan selanjutnya. Ayan. Wadidaw, besar sekali rodanya teman-teman. Ternyata hadir. Wih, sangat membantu sekali teman-teman. Ini tank baja sepertinya.
Wow, benar sekali, Bang Badang. Wah, kendaraan super tangguh. Yang ini ada rodanya, teman-teman. Ternyata motor ATV. Amazing, keren sekali. Pretty solid sekali. This is bulldozer. Wow, sangat kuat sekali, teman-teman. Kendaraan roda 3 sepertinya. Ternyata sebuah bajai. Ini gokil, wadidaw, mainan anomali seperti udah. This is good. Really gokil sih. Wadidaw, benar terakhir sepertinya kita cukup. This is populator della. Wow, super duper keren, mantul. Wah, terus sekali membersihkan mainan yang berlumpur. Lihat, semua mainan sudah kita bersihkan. Ayo kita bawa pulang. Goodbye.